update on our state of affairs in this electoral process. We pray that you're going to guide us so that everything is going to be well understood and it is going to be to the good of our nation. In Jesus' name we have prayed. Amen. Thank you so much. Let me welcome the chairperson of the Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Ntalimanja, commissioners of the Malawi Electoral Commission, MEC CEO, Mr. Andrew Mpesi, and your two deputies, and all members of management and staff from Malawi Electoral Commission. Let me welcome the Chief of Military Operations at the Malawi Defense Force, the Chief of the Defense Forces at the Malawi Defense Force, General Paul Valentino Appeal, and all the senior officers from the Malawi Defense Force. Let me welcome the Inspector General of the Malawi Police Service, Madam Merin Yoram, and all commissioners and senior officers from the Malawi Police Service. The Commissioner General of Malawi Prison Service, Mr. Masako Westcott, and officers from the Malawi Prison Service. Let me welcome all ambassadors, high commissioners, and all heads of diplomatic missions accredited to Malawi. Heads of missions, heads of observer missions that are present here, and all observers, local and international. Let me also welcome the heads and the representatives of government ministries, departments, and agencies present here. All representatives of civil society organizations, members of the press, ladies and gentlemen, you're welcome. Today the Commission has got another update regarding the management of the results for the 16th September election, and also make a partial declaration on the results that have been determined so far. So I'll be inviting the chairperson of the Malawi Electoral Commission to give us an address. Olemegezeka amainda abambo tikulandireso ku mwambo wathu walero pamene Malawi Electoral Commission ikufuna kuziwisa mtundu wa Malawi kuti pamene tiraponya chisankho kuonkhesera ndi kuwunikira zosatira zonse tili pati. Ndi madzulo ano tiliso ndi apampando a Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Ntalimanja, kuti atipase uthenga kuchokera ku Malawi Electoral Commission. Zikomo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Sangwani. Choyamba tipereke moni kwa onse, komanso tinene kuti maulemu akhale m'malo mwake. Tithokoze nonse amene muli nyumba muno, amene mwafika tsiku la lero, komanso nonse amene mukutitsatira kuchokera ku madera osiyanasiyana. Tithokozenso kuposaposa kuti munatidikira kufika nthawi ngati ino. Tikudziwa kuti ndi nthawi yotayikabe choncho, komabe tikuthokozeni mwapadera. Tabweranso lero pa 21 September kuti tipitirize kufotokozerera mtundu wa Malawi kuti ntchito yathu yowunikira zotsatira zathu ikuyenda bwanji, komanso kuti tifotokoze kuti katundu tikulandira bwanji kuno ku National Tallies Center, komanso tifotokozera zotsatira zingapo zimene takwanitsa kuwunikira mu tsiku la lero. Choyamba tifotokoze kuti pofika tsiku la lero nthawi imene imati 8 koloko madzulo pano, ma constituency athu onse 229 akwanitsa kutumiza zotsatira kudzera pa makina. Komanso kuma konsolo konse ndiye kuti amalizira kuwunikira zotsatira, ndipo akwanitsa zimenezi kuzimata pa khoma kapena pamalo owonekera kuti wina aliyense amene angakwanitse akhoza kupita ku konsolo ina iliyonse ndi kukaona kuti kodi zotsatira zathu pa konsolo imeneyo zatuluka motani. Tipemphe iwo amene ali ndi kuthekera kuti angathe kupita kukaona motero, komanso tipitirize kupempha kuti chonde mukaona mungoona, musazimatulepo, kuti anzanu ena athenso kupeza mpata nawonso ndi kukaona nawo
kuti zotsatira za khonsolo imeneyi zayenda motani. Ku mbali ya katundu amene akufika kuno ku National Tallies Center timafuna tifotokoze kuti ma khonsolo 35 akwanitsa kubweretsa katundu wawo kuno ku National Tallies Center, ndipo tatsala ndi khonsolo imodzi imene ili munjira kukwaniritsa ma khonsolo athu onse 36. Tifotokozenso kuti malinga ndi ndondomeko za chisankho komanso malamulo tidakalandira madandaulo tingotsindika kuti njira yotumizira ndiyo kuti muchite kulemba osati kutumiza kaya ndi pa WhatsApp kaya ndi voice note kapena kukayika pa nsambanje zikatero zikhala ngati kuti sitinalandire. Pa ntchito yathu yowunikira zotsatira mutilole kuti tsopano tiulutse zotsatira zimene tawunikira mu tsiku la lero, ndipo tiyamba ndi ku Chitipa. Ku khonsolo ya Chitipa anthu amene analembetsa kaundula wathu wa voti anali 86,980, ndipo amene anatuluka kukaponya voti anali 68,131, imene inali 78.3%. Mavoti osavomerezeka anali 1,173, imene inali 1.7%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 66,958, ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 4,743. Tokozani Banda Manyika, Independent, 535. Akwame Bandawe, Anyamata Atsikana Azimai, 667 votes. Dr. Lazarus Makathe Chakwera, Malawi Congress Party, 13,936 votes. Kamuzu Shiwambo, People's Transformation Party, 436 votes. Adil James Chilungo, Independent, 153 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 228 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 9,035 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 687 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, Democratic Progressive Party, 35,827 votes. Punziro Mvula, Independent, 109 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 141 votes. Dr. Kondwani Nankoma, People's Development Party, 77 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 33 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 50 votes. Muwad Tobias, Independent, 30 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mlandu, 271 votes. Kurumpi kumeneku amene analembetsa kaundula wathu wa voti 94,936, ndipo amene anatuluka kudzaponya voti 67,982, imene inali 71.6%. Mavoti osavomerezeka anali 1,390 votes, imene ili 2%. Ndipo mavoti ovomerezeka anali 66,592, ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 3,066 votes.
Thokozani Banda Manyika Independent 417 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai 530 votes. Dr. Lazarus Makathe Chagwera Malawi Congress Party 24,486 votes. Kamuzu Chiwambo People's Transformation Party 242 votes. Adil James Chilungo Independent 74 votes. Cosmas Felix Chipojola Independent 115 votes. Dr. Dalito Kabambe UTM 6,627 votes. Atupele Austin Muluzi UDF 518 votes. Professor Arthur Peter Mutarika Democratic Progressive Party 29,957 votes. Punziro Mvula Independent 67 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo National Development Party 114 votes. Dr. Kondwani Nankuma People's Development Party 97 votes. Jordan Sauti Patriotic Citizens Party 19 votes. Smart Mulumbe Swira Independent 26 votes. Miwad Tobias Independent 14 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mlandu 223 votes. Ndipo kumulanje amene analembetsa mkaundula wa voti anali 279,761. Ndipo amene anatuluka kukaponya voti anali 231,763, imene inali 82.8%. Mavoti osavomerezeka anali 5,251, imene inali 2.3%. Ndipo mavoti ovomerezeka anali 226,512. Ndipo amenewa ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda People's Party 692 votes. Thokozani Banda Manyika Independent 334 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai 343 votes. Dr. Lazarus Makathe Chakwera Malawi Congress Party 3,195 votes. Kamuzu Chiwambo People's Transformation Party 239 votes. Adil James Chilungo Independent 190 votes. Cosmas Felix Chipojola Independent 229 votes. Dr. Dalito Kabambe UTM 2,579 votes. Atupele Austin Muluzi United Democratic Front 2,923 votes. Professor Arthur Peter Mutarika Democratic Progressive Party 207,596 votes. Punziro Mvula Independent 575 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo National Development Party 238 votes. Dr. Kondwani Nankuma People's Development Party 6,777 votes. Jordan Sauti Patriotic Citizens Party 96 votes. Smart Mulumbe Swira Independent 81 votes. Miwad Tobias Independent 50 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mlandu 375 votes. Zuzu Site ku konsola imeneyi amene analembetsa mkaundula wa voti anali 76,629, ndipo amene anakaponya voti 76,000, I beg your pardon, amene anakaponya voti kumeneku 56,776, imene inali 74.1%. Mavoti osavomerezeka kumeneku anali 967, imene ili 1.7%. Ndipo mavoti ovomerezeka kumeneku anali 55,809. Excuse me, ndipo ayenda motere:
Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 1,078 votes. Tokozani Banda Manyika, Independent, 116 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azmai, 154 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 15,013 votes. Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, 132 votes. Adil James Chirungo, 35 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 69 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 12,782 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 550 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, Democratic Progressive Party, 25,077 votes. Punziro Mvula, Independent, 42 votes. Frank Dumpale Munefumbo, National Development Party, 43 votes. Dr. Kondwani Nankumwa, People's Development Party, 53 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 18 votes. Smart Mulumbe Swira, 41 votes. Miwad Tobias, Independent, 11 votes. Dr. Michael Bizwick Usi Ojazake Alibe Mlandu, 595 votes. Kuonjezera makonsola amenewa commission inawunikiranso zotsatira zochokera ku konsolo ya ku Machinga ku Nkhotakota Nkata Bay komanso Mangochi municipality. Kumeneku tidakawunikirabe kuti tilongosole ziwiri zitatu ndipo tikamaliza tibweranso ndizotsatira. Kusonyeza kuti pofika tsiku la lero tawunikira makonsolo 13 out of 36. Pamene tikumaliza timafuna tipemphe kuti chonde anzathu makamaka makandideti komanso azipani tikamakamba tiyeni tizikamba nkhani zoona zokhazokha komanso we must be responsible in the statements that we are making. Bungwe la MEC alaona mokhudzidwa kuti pali kanchitidwe amene anzathu azipani komanso makandideti tikumakhala tikumayankhula komanso kunenerera kuti chisankho ichi tapambana. Zimenezi zikumakhala zotsutsana ndi zimene Malawi Electoral Commission ikufotokozera. Takhala tikufotokozera ndipo tikhala tikufotokozera ndikukumbutsirana kuti ndi Malawi Electoral Commission yokha imene ili ndi mphamvu pansi pa lamulo kulengeza zoona zenizeni za zotsatira za chisankho. Tikudziwa kuti Malawi aliyense ali ndi ufulu oyankhula komanso tikudziwa kuti anzathu amene mmachita za ndale muli ndi ufulu oyankhula ndi amene amakutsatirani. Koma pamwamba pa ufulu umenewo palinso udindo umene muli nawo kuti kuyankhula kwanu kukhale koona komanso muyankhule momangirira komanso moposaposa kuti tonse tisamalire malamulo athu amene amayendetsa kapena malamulo amene timayendetsera za zisankho makamaka pamene tikuyankhula pa nkhani za chisankho chathu chimene chapita. Malawi Electoral Commission simangoyankha nkhani yena iliyonse koma tinaona kuti apapa tiyankhulepo chifukwa chokuti kupempha kwathu ndikuti tonse tisunge bata ndi mtendere pamene tikudikirira kumalizitsa ntchito yonse yowulutsa zotsatira za chisankho. Ndi tikamayankhula nkhani zokuti zikhoza kutibweretsera mpungwepungwe ndiye kuti pamenepo zikhala kuti sitinaziyendetse zinthu bwino. Choncho tikupitiriza kupempha Malawi aliyense komanso makamaka anzathu azipani komanso inu makandideti amene munachita nawo chisankho ichi kuti mukamayankhula muyankhule zoona zokhazokha komanso muyembekezere kuti Malawi Electoral Commission iwulutse kuti zotsatira zathu ndi zotani.
tipitirize kutsimikizira mtundu wa Malawi kuti ifeyo tipitiriza ndithu kugwira ntchito yowunikira zotsatira zathu ndi kumaulutsa kuti aliyense athe kudziwa kuti chisankho chathu chayenda bwanji. Tipemphe kuti tonse tisunge bata ndi mtendere pamene tikudikirira. Ifeyo ntchito yathu ndiyo kuti tiwunikire zonse zimene talandira kuti tionetsetse kuti ma results athu ali accurate, ndipo potero we need to verify, reconcile and to validate. Choncho tipitirira ndithu kupempha kuti tonse tiyeni tisunge bata ndi mtendere. Ndikuthokozeninso m'malo mwa bungwe la Malawi Electoral Commission chifukwa chakumvetsera kwanu komanso kupezeka kwanu madzulo pano. Ambuye akudalitseni nonse zikomo. Thank you so much, Honorable. Thank you so much, Honorable Chairperson. As has always been the case, you allow us to invite the media in case they got some questions. So, colleagues from the media, this is your time. Chairperson, dzina langa ndi Wycliffe Njiragoma wa Nation Publications. Dzulo munadzafotokozera kuti munachita quarantine chizungu chake mmatero zotsatira za ku council ya kuntcheu. Sindikudziwa kuti status ya ntcheu ndi yotani. And apapa mwatchulanso zokuti munaonikira koma ndikhulupiraso chizungu chake nchomwecho cha quarantine icho. Machinga nkhotakota ndesi ndikudziwa kuti pamene mukamba mutakhala mutifotokozera za status ya kuntcheu iyiso chifukwa simunatiwuzenso kuti zachina chititsa ndi chani titha kuziyembekezera liti zimene zizi. Zikomo kwambiri. Ndingopitiriza pamene walekezera ku Nation. Ine ndi Smart Chaliga kuchokera ku MBC. Amene mwachita quarantine wa kapena malizatsa amene mwayimitsa kaye kuti awonekedwenso. Ndimafuna kudziwa kuti mwina mwachitapo kafukufuku tsopano nkudziwa kuti amene amachita mafika amene akuti azisiyana ndi mene zinthu zikuyenera kukhalira ndi ndani. Nanga kodi malamulo amati chani anthu kapena amene akukhudzidwa ndi nkhani ngati imeneyi. Pa ntcheu pomwepo tinaonako maboma ena ngati Palombe, Kasungu, Chikwawa kumeneko anatha kubweza kuti tikaonekerenso kuchokera ku matale centers yo kuti asanafike kuno. Zidalephera bwanji kuboma limene la ntcheu kuti pakana zidzafike kuno. Tinene kuti ogwira ntchito anu kumeneko alephera ntchito yawo. Zikomo kwambiri. Mazura bwino chair. Ine ndi Richard Fondale kuchokera nga FM. Funso langa ndi limodzi. Amalawi kunjaku afuna atadziwa kuti kutengera maunikira kunena kuti ma percentage tili potani kwa amene akusogola kupangira kuonkhesera kwa makonsolo amene mwaunikira pakadali pano. Zomunga dzina langa ne Johannes Momba Timven Radio komanso television. Funso limodzi chairperson, nkhani yokhudza kupanga kondemu kuti zipani kumanena kuti tapambana kale makhamu kulankhula koma sizikusiya zikuchitikabe.
palibe chimene commission ingachite pofuna kuti completed samaoneso zipani zoti mabwera poyera nkumana kuti tapambana pamene commission imene ili ndi mandate imeneyo ayisanatero. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mwina alipemphe chair muyankhe mafunso amenewo tizabweranso zamalizisa ena. Zikomo kwambiri, ndithokoze nyumba yonse, ndiphatikize funso limene lachoka kwa Njira Goma komanso Jalira. Choyambirira tinafotokozera kuti zotsatira zakuntchewu tayimitsira kaye, ndipo tikamalizitsa tibwera kuzafotokozera kwa mtundu wa Malawi, ndipo tibwerezenso kuyankha komweko kuti tikamalizitsa tibwera kudzafotokozera mtundu wa Malawi. Ndipo tikumbukire kuti ntchito yonseyi tikugwira within the framework imene inakhazikitsidwa ya masiku 8, kusonyeza kuti sikuti tipitirira pamenepo. Zimene tinayimitsa zakuntchewu komanso zimene tafotokozera lero kuti tinawunikira koma zotsatira zake sitinalengeze lero, ndiye kuti zimenezi tikamaliza ntchito imene tikugwirapoyo ndiye kuti tifotokozerera ndithu mtundu wa Malawi. Munafunsa kuti kodi sizinatheke bwanji kuti zimenezo azikhonze ku makonsolo komweko. Mulole kuti pamene tidzabwere kuzamalizitsa nkhani zimenezi tizafotokozera bwinobwino zonse. Linga FM funso lanu ndiyankhe motere. Mukulengeza kwathu zotsatira tikumafotokoza kuti amene analembetsa ku konsolo imeneyi ndi awa, ndipo amene apambana ndi awa. Tikutchulanso mafiga amene wina aliyense amene anapikisana nawo wapeza. Ndikukhulupirira kuti Amalawi amene mwafunsira funsolo akumamvetsera ndithu tikamatchula kuti awa apeza motere, awa apeza motere. Mwina ndingokuyankhani motero. Kwa zipani zimene zikupitiriza kuyankhula, ifeyo tikukhulupirira kuti zipani kapenanso makandidate amene angati ma stakeholders athu they are mature and they will be constructive, ndipo kufotokoza kwathu kuti iwo amvetsera, chifukwa chokuti munyengo imene tili ndi munyengo yokuti tikufuna timangirire dziko la Malawi, ndipo tikukhulupirira kuti iwonso khumbo lawo ndi lomwelo ndipo tiyendera limodzi motero. Mwina ndingoyankha mwachoncho panopa. Zikomo kwambiri. Madzulo abwino cheya, funso langa ndi limodzi. Zikuoneka ngati mavoto okanidwa kapena null void achuluka kwambiri zisankho za chaka chino. Tidziti mwina sikunagwiridwe ntchito yabwino kwambiri yowaphunzitsa anthu pa nkhani yakavotedwe, kapenanso mwina nkutheka kuti mwina anthu akusewerasewera pa null void amene kuti achuluke chonche. Dzina langa ndine Anthony Manda from Transworld Radio. Madam, dzina langa Cyrus Phiri kuchokera ku Story Club FM. Funso langa ndilonena kuti pofika lero madzulo ano mwakwanitsa kulengeza zotsatira za makonsolo 13 zimene zikutanthauza kunena kuti 23 yatsala, koma tikayang'ana lero ndi day number 5. Ndimafuna kuti mwatsimikizire Amalawi kunjaku tikakhala akumafunsa kuti koma masikuwa akwanadi, chifukwa chonena kuti 23 watsalayo ndi ambiri, komanso zikuoneka kuti kuli madando ambiri. Zimenezi sizikupangitsabe kuti anthu adziyankhula kwambiri kunjaku ngati azipani, chifukwa choti nthawi mwina ya tsala yochepa, mwina akumaona kuti nkwabwino kuti adziyankhula kuti awina ndiwo kapena china chake chikuchitika. Zikomo cheya. Zikomo kwambiri. Ine ndi John Poka yuni kuchokera ku Zodiac.
Chair, ndimafuna nditamvetsetsa pa nkhani imene mukupempha andale kuti apewe mina kuzichita declare paokha kupambana chisankho. Mwakhala mukufotokoza kumbali yanu kuti akakhala ndi madandaulo azichita follow the right channels kubweretsa madandaulo ku MEC. Mwina inunso ngati a MEC pambali powapempha kudzera misonkhano ya atolankhani ngati iyi, mukugwiritsanso mwina ntchito njira zanji kuti muwafikire ndi uthenga umenewo? Ndikukhulupirira kuti muli ndi njira mumadziwa anthu amenewa mmayankhula nawo. Funso lachiwiri, achipani cha MCP makamaka running mate aku MCP Avitumbiko Mumba akuchita allege kuti chipani cha DPP chimafuna kubera mavoti ndipo awagwira. Ndimafuna nditamvetsetsa ngati mwalandirako dandaulo kuchokera kwa Avitumbiko Mumba kapena chipani cha MCP zokhudza nkhani imene yofuna kubera mavoti. Funso lina lipita kwa chitetezo, titengerepo mwayi kuti alipo mpano. Avitumbiko Mumba omwewo akuchita allege kuti anthu ena amawatsatira amene akukayikira kuti mwina ndi achifwamba amafuna kuwachita chiwembu kwa agenda, ndipo akunena kuti anthu amenewo amangidwa. Mafuna mwina titadziwa chifukwa tinawafunsa kuti anthu amenewo ndi ndani ndipo ali kuti, kwa mwina tichite benefit from apolisi amene tili nawo pompano pa nkhani imeneyo kuti anthu amenewo ndi ndani ndipo mwina ali kuti pakadali pano. Nkhani ina amene ndimafuna mwina nditamvetsetsanso kuchokera ku bungwe la MEC, pali mawu amene akubwera pafupipafupi kunena kuti ma results achisankho cha president akuyenera kulengezedwa within 8 days from the polling day. Kwa pano payamba kubweranso nkhani ina kuti pali ka allowance ka 72 hours kamene MEC itakugwiritsa ntchito kuti mwina iwonjezere. At what point do you activate 72 hours imeneyi kuti mwina ndikuwonjezera kupitiriza ndi results management? Zikomo kwambiri Chair. Mwambiri Madam Chair, ine ndi Innocent Kunchedwa kuchokera Soku Zodiac. Funso langa loyamba ndimafati ngo mwina likupitanso kwa chitetezo omwewo. Timafuna tipange follow up issue ya ma presiding officer amene munamangaja ndi nthawi ya 48 hours imene imanena kuti mwina mukhale mwatsigulira milandu mwachaja formally. Timafuna tidziwe kuti nkhani imeneyi kodi ili pati. Pa social media yaso azathu achitetezo pali nkhani zambiri zokhudza ndi ma presiding officer ena amene akunena kuti akukhala ndi mantha, ena amasukira atu nkhani ena komanso ngakhale ma social media influencers kuti akukakamizidwa ndi achitetezo omwe akugwiritsidwa ntchito ndi boma kuti asinthe ma figures makamaka ku Lilongwe. Sindikudziwa kuti ngati nkhani imeneyo azathu achitetezo mukudziwa. Chair, nofana ndifunsenso nkhani ya imeneyo ipita kwa enu. Pachisankhochi pakuchuluka nkhani zokhudzana kusiyana kwa mafigura papepala ndi pamakina. Kodi nkhani zimenezi ndizochulukira bwanji? Chifukwa ma press briefing omwe zipani zikuchititsa, zipani zikuluzikulu ma main stakeholders MCP DPP aliyese akudandaula kuti ma figures apapepala ndi pamakina kusiyana. To your extent ndi ochuluka bwanji ma issues amenewa ino amene mwakhala mukuunikira kale zotsatirazi, vuto limene ndilokula bwanji? My name is Peter Jagwa from BBC. You have repeatedly been saying during these updates that results are being posted in centers where polling took place, and you encourage people to go and see for themselves. They are allowed to take pictures.
I wanted to know whether it would also be an idea, because MEC will have taken pictures of all these results. Would it not be an idea for MEC to publish the same on their website, Facebook page, and other social media spaces that are official MEC social media spaces? Secondly, obviously as a media, we are being bombarded by various stakeholders addressing us, letting us know where they stand on these elections. One of the criticisms that has gone to your commission is with regard to how you have perhaps not done well in the area of taking care of your staff, while Malawi, the country, is taking very good care of you, providing you with everything you need in order to manage these elections. The allegation is that your staff perhaps have not been taken care of very well. Where they were working under harsh conditions. Those are some of the words that have been used. Working for long hours without being changed, and also maybe without food, which points to, according to the reports of civil society organizations, even international partners, when they are pointing out in their preliminary reports, they pointed that out. Finally, I wanted to find out whether it bothers you that political parties appear not to have invested in monitoring of these elections. Very often we hear political parties actually go to the media to ask for results, when ideally through their monitoring system maybe they should already have these. We also are hearing political parties complain about the competence of their own monitors, which maybe points to the lack of investment on their part to ensure that they have monitors who are doing the required job and doing it well. Does it bother you that political parties do not appear to have invested in having good monitors? As we can actually also see that some of the signed forms do not have monitors from several candidates. It's only 2 political parties that appear to have monitors at every stage, where many other candidates do not have. Thank you. Good evening, Chair and the whole House. Tinanga ni Robert Edward, kuchokera ku Lunta TV. Fusolanga likupita to our good men and women in uniform, specifically the police. Pankani ya the allegations of rigging the election, or any allegation that can be summed up or connected to such. I wanted to understand, who are the complainants? Is MEC among the complainants? Is MEC the aggrieved party? If MEC is not among the complainants, who are they? Thank you. Sumu wambiri Chair, tipe mpeudu muyanke mafuso ameneyo kena kwa muzapereka mawu otsekera. Zikomo kwambiri. Funso loyamba linali lokuti tili ndi ma void votes ambiri. Timafuna tifotokoze choyamba kuti that is a premature conclusion. Sitinamalize kuwerengera mavoti athu, makonsolo amene taulutsa ndi okwanira 13. Ndikuona ngati mwina mukanadikira kaye kuti tikamaliza kuwerengera makonsolo onse ndipo tikaulutsa kuti pa mavoti athu onse amene anaponyedwa, amene anali void ndi mwakuti, then we can have that conversation kuti kodi ma void votes amene wachuluka
kapena ayi, and draw conclusions therefrom, if any. Silas Piri from Story Club. 8 days is the framework that the Commission has been provided with. Ndipo ife tikugwira ntchito moyang'ana masiku amenewo, whilst balancing the need for the nation to know kuti kodi zotsatira zathu zaenda bwanji, whilst also being thorough and meticulous at the same time. This was a general election. We need to give and deliver to the people of Malawi zotsatira zimene taziunikira moyenerera. Koma kutsimikizira kwathu ndiko kuti tikulunjika pa masiku amenewo ndipo tigwira ntchito mu nthawi imeneyo. John Paul Kayuni mwafotokoza kuti talandira dandalona lililonse kuchokera kwa running mate a chipani cha Malawi Congress Party. Tifotokoze kuti talandira complaint from chipani cha Malawi Congress Party, among others, citing ma irregularities amene iwowo akuona kuti anaona. Ndipo as we are looking at the district councils, tikuyang'aniranso madandaulo amenewa kuonjezeraponso ena amene talandira. Mwafunsa kuti kodi tipanga extend ndi 72 hours. Nimafuna ningokufotokozerani kuti mukaliwerenga bwinobwino lamulolo makamaka imene ndi gawo 92 la lamulo loyendetsera chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Pali ndondomeko zimene zinakhazikisidwa kuti lamulo limenelo lichitidwe invoke, ndipo Malawi Electoral Commission sinafotokoze kuti likufuna litsatire ndondomeko zimenezo. Kunchedwa mwafotokoza kuti kuli ma allegations a discrepant figures, ndipo ndithokoze kuti mwagwiritsa ntchito mawu amenewo. Kupempha kwathu tipitiriza monga ndinafotokozerera kale kuti tikamafotokoza choyamba let us be factual, komanso tiyeni tisangopanga pedo chinthu chokuti mwina umboni wake tilibe. Malawi Electoral Commission ikuunikira zotsatira zathu, ndipo zimene tidapeze tikamazamalizitsa ntchito yonse tizafotokoza. Pakadali pano tiyeni tiyembekezere kuti tigwire ntchito yathu mwa ukadaulo umene ulipo, tikamaliza zonse tifotokozera moyenerera. Mr. Njekwa from BBC. Obligation that the Malawi Electoral Commission has is to, number one, provide copies of results from the polling station, but also the tabulated results at the constituency tally center, district tally center, and here at the national tally center, to provide copies thereof to political party representatives, and also to post on any prominent place at the place where polling took place or tallying took place, and we have met that obligation by providing copies thereof and also posting on prominent places. The allegation that we have harsh working conditions, tifotokoze monena motere. Choyamba, ntchito ina iliyonse imakhala ndi, allow me to call them terms of engagement. Tonse tikudziwa kuti chisankho chimachitika motani. We have, polling is from 6 a.m. to 4 p.m. ndipo tikamaliza kuponya voti nthawi yomweyo timayamba kuwerengera, ndipo amene amawerengera ndi amene amapangitsa chisankhocho. Sikuti timakatenganso anthu ena kuti ndi amene akawerengere. Ndipo ntchito ikayamba simayima. Chimene ndikutanthauza ndichonena kuti, ndipo mundimvetsetse bwino,
I do not mean to be disrespectful, koma tingofotokoza amene zilili. Munthu akamabwera kuzanena kuti ndimafuna mundilembe ntchito kuti mwina ndikakhale presiding officer kaya ndikakhale constituency returning officer, ndiye kuti munthuyo wazindikira kuti the terms of engagement ndiotani. Zikhoza kutheka kuti akayikidwa ku polling station imene kulibe china chilichonse koma ndi mmene ntchitoyo ilili. As the Malawi Electoral Commission, timayesetsa ndithu kuti anthu akamapita kumenekoko choyamba akhale kuti ndalama zawo apatsidwa, komanso kuti kumene akupitako akathe kukhala bwinobwino. Koma ngati akutumizidwa kumalo kokuti mwina ma structures ndi ovutirako, ndiye kuti timakhala kuti apatsa tent imene atakakhalemo. Those are the terms of engagement. Ndiye mwina tikanena kuti harsh working conditions, I think it would be good to understand the context of the engagement first of all, before we rush to conclusions. There have been issues zinabweranso in a couple of days ago kuti kodi anthu anu ena simukuwalipira. Tinafotokozera that choyambirira the terms of the engagement was kuti apatsidwa 50% popita, inayo akamadzabwera. You would understand why that is so. Komanso tinafotokozera kuti alipo ena amene ndalama zawo mwina sizinalowe for one reason or the other, and tinanena kuti ngati alipo ali ndi vuto, instead of kumakafotokozera ku media, maybe it would be good to use the structures that are there kuti angathe kuthandizidwa moyenerera. Malawi Electoral Commission sipereka chakudya kwa anthu amene apangidwa deploy. They are given allowances kuti aone kuti apanga bwanji, which I'm sure is similar with many institutions. I don't know whether we can describe that as harsh. Mwina aliyense akhoza kulingalira pamenepo. You have also put a question kuti kodi MEC ikuganiza bwanji about the I'll paraphrase you, the failure of political parties to invest in monitors. Mulole kuti pamenepo ife tisaikepo mawu chifukwa chokuti simbali yathu. The law makes provision for political parties and independent candidates kuti they can deploy or place two representatives nthawi ya registration, nthawi ya transfers, nthawi ya inspection and polling kufika mpana kuno ku National Tallies Center. Izi sizokakamizidwa. It is up to kandi chipani kandi candidate to deploy monga iwo mene akufunira. Should they do so, the obligation for the commission is to make space for those kuti tisabwenze koma tigwire nawo ntchito, and the commission does that. But as to the question whether political parties have invested enough, maybe limene ndifunso loti tipite kwa ini yake kuti angathe kuyankha moyenerera. Thank you. Funso lina limapita ku Malawi Police Service. Zikomo kwambiri Madam IG. Thank you, Chair and the whole House. Ndiyankhapo funso loyambirira limene atifunsa zoti kodi alanimate IMCP achita ripoti kuti nkhani imene akuti he was being threatened. At the moment I don't have an answer chifukwa sindinalandire china chilichonse chokhudzana ndi nkhani imeneyo. Komanso pali mtolankhani wina amene wafunsa za pa social media. Ndinene kuti ya pa social media yo sindiyankha. Zikomo kwambiri. Koma nkhani imene ndiyankhe ndiyokhudzana ndi nkhani yakunkhoma ku mitundu. Nkhani yakunkhoma ku mitundu
ndingopereka background. Background yake ndiyoti munthu adafuna kudzipha. Ndiye mulandu umene munthu akufuna kudzipha odandaula limakhala boma la Malawi. Ndi criminal case ndithu. Nde ife timachita follow mulandu umenewu kuti kodi munthu uyi akuti ukuku munthu wafuna kudzipha titani. So ife timafufuza mulandu woti munthu afuna kudzipha. Ndiye asilikali yathu pa ma investigations ndi pamene munthu ameneyi anafotokoza kunena kuti anachita confess fraudulent activities in relation to elections. Ndiye atafotokoza zimene zija anafotokoza anthu ena amene anakhudzidwa pa nkhani imeneyoyo. So it led to the arrest of 8 clerks. After being interviewed, they were cautioned on fraudulently amending documents in relation to elections, and they have been released on bail at the moment. Ifeyo tikadapitiriza kufufuza, tikufufuza milandu yonse iwiri. Ndanena kale the original mlandu ndi wofuna kudziphawo. Unabwerapo chifukwa chomufunsa munthu amene amafuna kudzipha uja. So tikupitirizabe kufufuza mpakana titamaliza nkhani zimenezi. So progress ya mulandu umenewo ndi imeneyoyo. Komanso ndimangofuna ndipezerepo mwayi kunena kuti pamudzi pano mumakhala ndi PRO the whole day. Amagona pompano, amagwira ntchito pano kuchokera mmawa mpaka na madzulo. Pakakhala kuti mwina ti independent issue a press imene tikufuna apereke progress, tidzimufunsa atha kutipatsa progress pompo. Kusiyana ndi kuti tidikire session imene chair akufuna atiuze progress za mmene zisankho zikuyendera. Timaichita prolong kwambiri ujeniyo session iyo chifukwa choti ndi ma issues ena amene tikanatha kuafunsa outside this session, and would have been assisted accordingly. Thank you very much. Thank you so much, Chair. That's the end of it, but I will request that you give your concluding remarks. Thank you. Choyamba ndi tokoze nonse amene muli nyumba ino for your attendance this evening. Komanso tipitirize kuthokoza mtundu wa Malawi chifukwa chosunga bata ndi mtendere. Ifeyo tipitiriza kugwira ntchito mochilimika komanso kufotokozera mtundu wa Malawi mmene zotsatira zathu zikuyendera. Ambuye akudalitseni nonse. Usiku wabwino. Tinamba ndi pemphero ndera pempheso mwajana pempheraja azatsekere. So tipemphere tikuthokozana Ambuye chifukwa chokhala nafe pa nthawi imeneyi pamene nali ndi press briefing yathu. Pamene tikubwerera tikupemphera kuti mukatetezera ndiponso mukatithandizira kuti dziko lathu likasunge bata, komanso kudikirabe kuti mpakana process yonse ikathe bwino. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera ndi kuyamika. Amen. Ndiponso kutsiriza ndithu kuulutsa kwathu kuno ku Bingu International Convention Center, makamaka kunonso ndi ku Mental Center. Ndipo nthawi yangopitayi wapampando wa bungweli anali akupereka tsatanetsatane kuti kodi ntchito ikuyenda bwanji, ndipo afotokoza kunenazo kuti akadali mkati mowunika zotsatira zimene zinachokera m'masenta angapo. Ndipo anena kuti masiku ali mkudzawa ntchito ikhale ikupitirirabe, ndipo akhalibenso akupereka chithunzithunzi komanso kupereka ndithu zotsatira zotsimikizika zimene azitsimikiza atawunika zotsatira zochokera m'makonsolowa. Pamapeto wapampandoyonso wapitiriza kumema azipani kuti apitirize kukhala bata komanso kuchepetsa mchitidwe omauza anthu makamakaso mwina
pamasamba amchezo ndi penanso kuti iwowo apambana pa zisankhozi anena kuti izi bungwe la MEC ndilo khalo limene lidzaulutse pamene ntchitoyi idzatsirizike. Ndiye ine dzina langa ndi Joyful Paliani ndikubwenzeretsani nyumba yathu youlutsa mawu mumzinda wa Blantyre tikhalenso limodzi masiku ali mkudzawa mwakoma nonse. Introducing one of the official sponsors for Zokonda Mai Macheza 2025. Sunny Money, life is getting brighter. What really attracted us to MBC, it is Zokonda Mai program. As Sunny Money, we are 100% committed and focused